te Ariki, e te Atua kaha rawa, ko koe te ihi, te wehi, te tapu, ko koe te mātāpono o ngā mea tapu katoa. Āmine. E rā mātou pononga e noho mai nei i tau aroaro ki tā te rāhi o ki a koe i runga i te ingoa o tau Tama, o Hehu Karaiti. Ko tēnei te mihi aroha ki a koe, he whakamoemiti, he whakawhetai ki a koe, mauna kare te katoa kua homai koe ki a mātou. Nō reira, e te Ariki, e te Atua kaha rawa, manaakitia mai mātou i tēnei wā. Manaakitia mai ō mātou whānau, ērā e mauiui ana, e rawakore ana, e pane ana. Uhia mai te tōmairangi atawhai kei runga ki tēnā, ki tēnā o mātou, hei āwhina, hei tohutohu i a mātou, tūturu whakamaua kia teina. Teina. Haumia ki e. Tāiki e. Kei te mihi atu au ki tō tātou manuwhiri, ki ngā manuwhiri kua tae mai nei, ki tō tātou tangata, e te Pāpā. Kia ora Jason, tēnā koe. Tēnā koe. Me kī rā te kōrero, kua ū mai te waka o Kahungunu, Ngāti Kahungunu, o Ngāi Tūhoe hoki, Ā, ki ngā ākau o Tāmaki Makaurau, ki ngā ākau o te whare wānanga nei, ka nui te mihi atu, ka nui te mihi ki a koe. Ā, me kī rā te kōrero, ko koe te puru raurau, ā, o ā tātou nei mahi, E, kia ora, tēnā koe, tēnā koe. Āe. Ā, ko koe rā e tika ana. Kai te mihi atu au ki a koe. Tēnā koe. Ā, tae rawa atu ki, ki ngā, ki ngā kaitautoko, ki ō kaitautoko, ki ngā huruha painga, tēnā koutou. Ngā huruhuru o waku waewae. Ngā huruhuru o te waewae o Timoti. Āe, kaua ki runga ake, ki ngā waewae noa iho. Kei te mihi atu ki a koutou katoa. Huri noa ki a tātou, kei ngā ihoiho ngā maunga whakahī. Nei rā te mihi atu ki a koutou, kei ngā whare wānanga, Ka nui te mihi atu ki a koutou e noho mai rā kei ngā tōpito, arā, ki Te Upoko o te Ika, ki Waikato hoki, ā, kāre a rikerike nei ngā mihi manahau tūranga hākoa ki a koutou katoa, ka nui te mihi, tēnā koutou, tēnā koutou. Tae noa ki a, ki ngā koroheke, ki ngā koroua, ki ngā rangatira, ā, kei waenganui i a tātou i tēnei wā, ka nui rā ngā mihi. Ā kāti, kua tae mai tātou ki te whakaoko Ā, ki ngā manu tīoriori nei, ki te manu taupua, ki te manu whitirua, kua tatū, kua tau mai nei ki waenganui i a tātou i tēnei wā. Ā kāti ēnā kōrero, ka tukuna atu tēnei wāhanga ki tō tātou, tō tātou tangata i tēnei, i tēnei ahiahi. Ā, nō reira e te iwi, Tākuta Tīmoti Karetu. Ā, kei te kaiwhakarite i a tātou, tēnā koe. Ā, kei ngā kanohi pakeke e karapoti nei tā tātou tēpu, tēnā hoki koutou. Tēnā koutou i ō tātou mate huhua, te auē, kite atu i a koe ko Tia tērā e takoto mai rā i Tūrangawaewae. Ā, ka tangi ki a ia, ka tangi ki ō tātou mate katoa, kei runga i ā tātou whārikitia mai ki raro i te kaupapa o te rā nei. Nō reira ko rātou ki a rātou, ko tātou ki a tātou i roto i tā tātou noho tahi, ā, tēnā koutou. Tēnā koutou, kia ora tātou. Kia ora hoki koutou te reo karanga, te reo rāhiri mai i a mātou kia tae mai, ā, me tā mātou kaupapa, ā, ki mua i ō koutou aroaro, hei whakarongo mā koutou, hei whakawā mai mā koutou, hei arotake mai mā koutou, hei whakahē mai mā koutou, hei whakatika mai mā koutou, ā, waiata tahi ai tātou i ngā waiata kei te mōhio koutou. Nō reira, e tātou e noho nei, hurihuri tō tātou whare, kei te tamāhine Tānia, tēnā koe. Koroko Murumāra, E pupuri nei te mauri o tā tātou mahi i konei, ka mihi ki a kōrua me ngā kaimahi kei raro i ō kōrua maru. Ā, nā reira hoki anō ki a koutou ngā kanohi pakeke. Tēnā koutou. Huirangi, tēnā koe. Tēnā koe e whakarangatira nei, kore ko Te Onehou kei tēnā taha, ko Kātarina, ko Te Aue kei tēnei pito, ko Wiremu rā, ko Te Mate Ohorere, ko, ko Pae, e Pae, tēnā koe. Ka roa te kore kite i a koe. Ā, tae atu koe ki te, ki te kuia nei, ki te, ki tō mātou mōrehu kuia kei Te Uru, Te Uruhina e noho nei. Nō reira, hurihuri tā tātou tēpu e mihi ana, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Kia ora, tēnā. Nā, ko te, kei te noho mō ētahi wā ka tū, ka noho, ka tū, ka noho, nē. Inā tirohia e tātou tēnei mea te waiata aroha a rātou mā, ka kite ko te nuinga he iti take ki te waiata tangi, i te kaha o te hōripiripia o te ngākau, Tau mai ana ko te rāwakiwaki, ko te kōrangaranga, ko te pūkōnohinohi, ko te tiwhatiwha, hei whakataumaha i te wairua o te tangata. Otirā, ahako tirohia ko tēhea ahurea, ko tēhea iwi rānei o te ao e pērā ana te āhua ki tēnei mea, ki te waiata aroha. Kāre pea i tūā atu te waiata aroha a Rihi Puhiwahine o Ngāti Tūwharetoa. Ne? Hei whakatauira mai i tēnei mea i te waiata aroha, ki a tātou. I te korenga ōna i whakaaetia e ōna tungāne kia moe i tāna, i tana tungāne tūranga whānau nei. Titoa ana ia tana waiata aroha ki tana kairoro, ki a Te Toko, ki a Te Toko Mahutu, rangatira o Waikato me Maniapoto. He waiata kua horapa i te motu, ā, e kaha tonu ana te waiatatia i te wā nei. Te tohu o te waiata e kaingākautia ana e ngā iwi huri, huri. Nō reira kia tīkina noatia atu taua waiata rā hei whakatauira i tā tātou noho. Tēnā. Ka eke ki Wairaka ka tahuri whakamuri kāti ko te aroha te tiapui kake puku ki a rere arorangi te tihi ki Pirongia kai raro koe tō Ko taku hoa tungāne nāku anō koe i mihi ai i muri mōkai te ngākau te whakatau iho ki a Pōruatia e awhia kiria Na kotahi koa koe i mihia iho ai ko taku tauwhanaunga nō tō wai te tonga nō Mania i te uru ka pea tāua i ngā Kaunui ai he mutunga mahi koe kāti au ka hoki ki taku whenua tupu ki te wai koropupū i heria mai nei i Hawaiki rānō e ngā Toroirangi e ōna tuahine te hoa tau te pupu e hurei Tongariro ka mahana i taku kiri nā Rangi mai anō nāna i mārena ko Pihanga te wahine. Ne ai ua ai hau ai marangai ki te muri e koki. Ā, inā mōhio koe ki ngā waiata, waiata tātou, nē? He wai, he, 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 e rima pea ngā waiata ko tīkina atu, ko ngā rārangi noa hei whakatauira i te whakaaro. Tēnā, kei roto i ngā kupu o te waiata aroha a Rīria Turiwhēwhē o Ngāti Porou. mō te raka huru mai. Ā, ko Pareirana nei tētahi o ana ingoa. Ka kite te nui o te mamae i te mea hoki i riro kē a Te Raka Huru mai i wahine kē noa atu. Anei ētahi o ngā kupu. Arā, e kore e ahiahi ka rau au i te mahara, nō taku hinganga i taku moenga kino, kāre nei te tāne awhi nei māua. Atu ai Paraire, tē puta noa mai hei pure i ahau i te ahiahi. Kei te mārama tērā e kui mā? Ka hōkai au, ka hōkai ai koe ki te puke e ngoto ana. Tērā rārangi, tērā rārangi, e kui mā e. Ka matawaenga au, ka pīwai tārua, ne? Kei te mārama te nuinga o te kupu ki a koutou. Nā Neke Papa, nā Huirangi, ko wēnei he waiata pea nā, nā ko koe pea kei te mōhio ki te katoa o te waiata nei, ko ētahi rārangi noho wēnei. Nā Neke Papa o Te Ātiawa, i te, o Te Ātiawa, i tana waiata whaiāipo mō Tiotio, otirā, Koira te whakapae ko enei kupu. Te hora aku paki ko koe e te poho. He kaha te puhitai hei patu ki te rae, Taranaki i runga kia kite hoki te whiunga taiha nāu e tiotio, te naupea mai i tōu paira e huri kei taku ropi e. Ko te rārangi whakamutunga e mārama, mārama rawa atu ana e hui mā e. Ā, te āhua nei he, ko te tangata nei ko, ko ā, ko Tiotio he tangata tohunga ki te mau taiaha, nē. Ana, ko te, hi, ko te whakarite taku whakapae noa mā Huirangi tātou e whakatika. Whakapae noa ana au, ko tana... Ā, mm, a hoi no, he, he waiata kei, kei roto i tīkina noahia atu ngā kupu hei mea, hei, hei whakatauira i tēnei mea i te aroha o te wahine ki te tāne. Ko te mea e whai ake ana, Nā Waipu o Ngāti Manu o Ngāti Upokoiri, hapū o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga. Nā, i whakaakona mai tēnei kuia, tēnei waiata ki a au e mea, e te meinga, e, e, e mea, e, e Te Onewhero me mea, me, me Paku. Ā, kāre te tino waiatatia e Tūhoe i ēnei rā nei, he, he rangi ātaahua, engari ko rongo au i te, ētahi atu waiata nei, he rerekē noa atu te rangi, engari ko te rangi a mātou nei a Tūhoe āhua pēnei nei, e rua noa ngā rārangi hei whakatauira atu. Purei kohu e whakatorora i tāhere ana mai te puke ki o kato. Kei tua atu hoki ko te tāne e aroha nei au. Ana, he pērā te haere o te rangi. Ā, he, he rangi, hei whakakata noa i a tātou, ka, ka puta te kōrero i a Te Meinga. Ko wērā kuia e toru i haere ki te tangi tūpāpaku i Tūranga, nē? Ko te tūpāpaku i haere rātou, ko Wareware nei au te ingoa, engari moho katoa rātou tokotoru ki te tūpāpaku rā, engari ko te mea kāre rātou i mōhio, kua taea katoatia rātou tokotoru e te tūpāpaku rā. I te wā o te oranga. Kia noho rānō ngā kuira ki ngā kōrero pahupahu noa iho a te wahine ki te wahine, ana, ka rongo. I taea tērā, i taea tērā, i taea tērā, rātou katoa tokotoru e te tūpāpaku e tīraha mai rā. Āe. Tō rātou waimarie. Anei, koinei tā rātou waiata i a rātou i haere i te tangi te tūpāpaku rā. Āe. He waiata ātaahua. Ko te aroha atu ki a Waipū ko te whāinga ōna i a Perohuka, koira te ingoa o te tangata nei, o roto o Pātea hei tāne māna. Engari kāore i paingia e te iwi o Perohuka. Nē? Nā tērā ka tīkina mai e ōna tungāne, whakahokia mai ana ki tō rātou kāinga, ki Paetawa, ki reira whakamoea atu ai ki tāne kē noa atu. Ka aroha ngā wāhine nene, ka, kāre i te whakaaetia ngā tungāne kia moe noa iho. Āe? Ka aroha ngā wāhine nei. Ko tēnei e whai ake nei he waiata whaiāipo mō Pētera Te Huirori, engari ko te kaitito kāre te tino mōhiotia. Ko te kī a ngā mātanga he wahine nō roto mai i Tūranga. Ko te whiti tuatahi i a Ana, koira te whiti tuatahi. Kāore hoki te pō nei, tuarua rawa ko te hui reira, kei te mārama ngā kupu nei, ko taku hoa moenga ka riro kē, ara te rārangi tuawhā, ka maunu kē atu, he puta kē. E kui mā e, āe? Āe. Ka kite ai tātou, ngā wāhine o tērā wā kāre mataku ki te whakaputa i te whakaaro, nē? Ā, ka rawa mena ki te waiata tonutia, ki te waiata tonutia Ngāti Porou tēnei waiata? He, nā Bruce Palmer mātou i whakaako i a au te whare wānanga o Pōneke, engari kua wareware, kua wareware i a au te rangi. Ā, Kua kite nei tātou i ētahi tauira hei whāinga mā tātou, me te kite anō hoki kāore i pērā rawa te rerekē o ngā whakaaro o ngā kaitito o whakapata, arā, o ngā rā o mua, i ō ngā kaitito o ēnei wā nei. Heoi anō, he ono pea te rerekē, mātua ko te kore i manauhea o ō nahe kaitito, o ngā kaitito o mua, ki te kōpaki i te whakaaro, arā, kāre i mataku ki te, mena ki te mamae, puta ana te whakaaro. Ā kāti, hei whakaoti noa ake i te wāhi ki ngā whakatauiratanga mai i, i te wā o nehe, tīkina atu ko tēnei o ngā waiata kāre nei te tino mōhiotia nā wai rā i tito, engari kei roto o Tūhoe e waiatatia ana. Inā whāia ko tētahi o ngā, o ngā taunahanatanga o roto, tērā ka whakapaetia nō roto o Te Arawa. Engari me waiho noa ki tērā, ki te whakapae, i te korenga i tūturu o te mōhiotia nō hea mai rānei, nā wai kē rānei. He waiata i whakaakona e au ki ngā ākonga o Te Whare Wānanga o Waikato i te wā i au i reira, ā, tērā pea kei reira e ora tonu mai ana mā te ata, mā te aha i te wawata noa, nē hā? Ana ko ngā rārangi i, i, i waiho e Tūhoe mō ngā, mō te ahurei o tētahi tau te waiata nei. Ā, ko te rangi kei a au, nā Irihāpeti Tihi te rangi kei a au, ka, nā, nā, āhua pēnei nā. Kāore te aroha e huri runga ra o aku kiri kanohi he hanga ki a mapuna te roimata i aku kamo. Ana, kura, tērā te rangi, ne? Nā, he, he waiata ātaahua. Uh, engari kua tino kore i waitatia e mātou, nā reira, o māna, ko ora mai. Kōra mai pea. Me pēnei waku matimati. Kōra mai pea. Mm. Nā, ka kitea i roto i ēnei titonga kua whakatauiratia atu e au, nā te wāhine katoa i tito. Uaua ana te kitea o te waiata aroha nā te tāne i tito. Ne? Ehara pea i te mea kāre he aroha o ngā tāne, engari i te warea pea ki te whawhai, ki te aha, ki te aha, ā, kāre i noho ki te tito waiata. Engari ko tētahi o ngā waiata ātaahua, ngā kupu, ko te waiata tangi a Te Heuheu, ā, mō tana wahine, mō, mō, mea, mō, mō, te, mō Rangiaho. Nā, ko te hea o ngā Te Heuheu nei tēnei? Ko, Herea. Ko Te Heuheu Herea. Ka, mea, ka, ka whare pā a Rangiaho, ka riputa he uri, nē, ka kīia atu ia ki tana, tīkina he anō he wahine tamariki māu, ke puta he uri. Nō te tikitanga atu a Te Heuheu i tana wahine, ka āhua pāmamae a Rangiaho, nē. Ā, ka tito i tana waiata, ka mutu tana tito i tāna waiata, ka mea, ka, ka tārona i a ia, ā, ka mate, nē. Ana, ka, ka kitea a Te Heuheu te, te aroha nui o tana wahine ki a ia, ka tito i tana waiata tangi, arā, anei, anei ngā kupu, mō, mō Rangiaho. Koirā tāku e takitahi nei ngā waiata nā te tāne i tito. Engari, whakaaroharoha ana ngā kupu o tēnei nā. Ā, mā wai e moe ēnā wāhine kuru rutua, kuru metometo, ngā ēnā wāhine makimaki, ah, nē? Koira, koira te tino o tērā rārangi, nē? Kore rawa atu nei i rite ki a Rangiaho, nē? Ki aki atu au i tana kiri ngoringori, ā, te maheni o te kiri, nē? He rite ki te papa tōtara ki te harakeke. E piki e whā i te rangi tuatahi ērā mea katoa. Nā, ko, ko, koe whā, ko te whāra he whakarāpopototanga mō te kupu whaea. Me ahu tumeke au te kīnga ko ā rāua tamariki he kūao, hoi anō, tērā pea ka whakaaetia, nā te mea he waiata pea ka whakaaetia te kūao um, mō te tangata, tērā kupu. Māna he pērā anō ētahi atu iwi, ka kīia ngā tamariki a te tangata he kūao. Me uaua, nē, he kararehe kē te kūao i te nuinga o ngā iwi, āe. Hoi anō, anei, anei tēnei o ngā tauira. Na, hei whakaoti ake i tenei wāhi ki ngā waiata tangi, i ho, tōia mai au a Hōriana ki konei, he aha ai? Kei runga tonu i ō tātou pakihiwi, i roto i ō tātou whakaaro, te matenga atu o te mōrehu kuia o Te Tairāwhiti, nē, o Mate. Ka whakaaro au, me, me puta anō i a au he mihi ki tērā kuia mōna i tautoko nui mai i a au, ana mōna hoki i noho mōrehu ki Te Tairāwhiti, otirā ki te motu katoa pea. Nā reira, ko, ko tōna tau kia, kia Hōriana, haramai, māna te waiata tangi ki tana kuia, ka waiho ai tātou te wāhi ki te ao tahito, ka neke tātou ki te ao hou. Nō reira, ko, ko kei a Hōriana ngā whakamārama o tana waiata tangi. Ā, ngā mea o koutou Ngāti Porou kei te moe, kei te waiata a Hōriana i te waiata, E hika mā i hoki mai au i Kererū huahua. Anei, anei ngā, anei ngā kupu. Nā, mm, māu, māu, mm. E ka mā e hoki mai au i Kererū Huahua e, e au e Noho tūpuhi ana ko au anake i te tama I tīmate me te tai hokohoko ki te Hawaii Tiraua e, e aue e Tangi whakaroro ana ki te hau. A Ngāpa, tērā ia taku mea kei te tango, te marino e, e aue, kei ōna whakawiringa i roto i te. Āpiti e, e taututetute ana kia puta i a ki waho ra e, e aue e, ki te kaitiotio i tiria. te rerenga whakatara. Wai ana e, e aue, whakangi mai rā e hika. Me manu e, mai rātia iho te waha kai. Rongorongo e, e aue, hei whakaoho i ahau ki te whare rai. Kei hei tua atu i tērā he mihi mā tātou ki te kuia nei. Nē? Nō reira, ka mihi tātou ana ki te reo ātaahua o te wahine nei. Ā, nō reira e mate, moe mai. Ehara i te mea e pare ana ki rahaki, ā, wā te ao tahito o titonga, engari kua takoto i a tātou he tauira. Tēnā kia warea tātou ināianei ki ērā o ngā titonga mai i te mahutatanga mai o Ngāi Kiritea, o Ngāi Tiritea mā i, i whiua ai tātou ki ērā kupu o te aniani, arā, utu pihikete, pākete tī, pēke parāoa, ā, me ētahi atu. Ko ā rātou nā rangi i tere te kapohia atu e Ngāi Māori mā, ka tāpiri atu, ā, ka tāpiri atu ai ko ā rātou ake nā kupu ki aua rangi rā. Ahakoa i hia tau kē nei ki muri, ngā titonga nei e kaha tonu ana te waiatatia e ngā reanga o ēnei wā nei i runga tonu pea i te reka o ngā rangi, o te tau kē rānei o te kupu me te whakaaro. A tēnā, kia tirohia ake ētahi o ngā titonga nei. Ko tētahi pea o ngā waiata kua kaha nei te hau o ōna rongo, ko tēnei e tohea nei nā wai kē rā i tito. Ko ngā kaitito e tohea nei ko Paraire Tomoana rāua ko Tāpirana. Ka mutu, kei ia kaitito anō āna kaitautāwhi. Aua atu, ko wai kē rā te kaitito, ko te waiata e tino mōhiotia ana, puta i te ao. Waiata tātou i te taha o ngā toko, o te tokotoru nei. Ngā mea kāre e mōhio noho puku. Tuhi atu taku reta, tuku atu taku ringi, kia kite tō iwi, raruraru ana e. E kore te aroha, e maroke i te rā. Makuku tonu i aku roimata e. Whatiwhati taku pene, kua pau aku pepa, ko taku aroha, mau tonu ana e. E hine e, hoki mai rā, ka mate ahau i te aroha e. Nā, Āe rānei ko te rangi, he mea tiki kē atu i tētahi o ngā waiata a Ngāi Kiritea mā o te wā i tito ai te waiata nei? Nā te kaitito Māori tonu kē rānei tāna rangi? He take anō kia tohea, kia rangahaua. I te wā i a mātou i te kura tuatahi, ko ngā waiata hei hoa mō te poi a ngā kōtiro, ko ētahi o ēnei e whai ake nei. Engari ko ngā kaitito kāre i te tino mōhiotia, ko ngā rangi ia he mea tiki atu i te ao Pākehā. Koutou i haere te kura tahi, ngā waiata mea nei. Hoki, hoki tonu mai te wairua o te tau ki te awhi reinga i tēnei kiri e, i tēnei kiri e, ka pinea koe au ki te pine o te aroha ki te pine e kore e waikura e. E waikura e. He rangi whakarohoroho anō hoki tō te waiata nei, nē? Āe, kaha kē ake ana pea te haria o tērā o ngā rangi i tēnei. Ā. Hoki, hoki tonu mai te wairua o te tau. Ki te awhi reinga i tēnei kiri e. Ka pinea koe au ki Te pine o te aroha ki te pine e kore nei e wairura e. Arā atu anō ngā waiata i whakamahia hei hoa mō te poi i te wā i te kura, i te kura tuatahi. Tēnā, he waiata rongonui katoa wēnei, kua kore i waiatatia e ngā whakareanga o tēnei wā, taku mōhio. Anei, ko ēnei momo waiata nei. Haere rā e hine ki Rotorua, ki reira noho ai. Kaua rā e hine e wareware, ko au tō taupungau. Haere, haere rā e hine, haere rā ki Pāmamao. Waiho au i muri nei, tangi hotuhotu ai. Papa mai e hine ki roto i au, ki roto i aku ringa puri ai. Kauaka rā e hine e huri kē, ka hoki mai anō. Me he manu rere. Me he manu rere ahau e Kua rere Kua hoki ngā mahara. Moenga ki te awhi toti nāna aue aue te tau tahuri mai. Kei te moe. Kei te moe te tinana, kei te oho te wai. Koutou ngā mea pakeke e noho nei kei te moe he rangi atu nō tō te waiata nei, nē hā? Me he manu rere ahau e. Hoki atu ki tō. Ka rere ki tō moenga. Ki te awhi toti nāna aue aue e te tau tahuri mai. E noho, e noho, e noho. Nā. Ora, ora, ora. Ara. Kare tēnei ranga, kare tēnei reanga i te moho ki te reo ngā rangi. Hoi anō. Nē, āe. Katoa ēnei waiata me uaua ka tino rangona i roto i te wā nei. Engari ko te mea hei whakamīharotanga ko te māmā o te kupu me te reka o te rangi ki te taringa. Ko te karere i ō roto i te waiata e tīahoaho mana te kitea, arā e mārama ana te kitea, arā, ko te inoi atu ki te tau kia kawe haere, kia tūturu tonu mai, ā, inā haere, tēnā kua hoki mai. Koinei ngā whakaaro o te tangata, o te wahine, e haukerekerea ana e te aroha o ngākau i runga, e ngā hiahia o tai hemahema i raro. Taihoa ake nei kia tirohia ngā kupu o ētahi atu waiata. E ai ki te kōrero, ko tēnei e whai ake nei nā Tāpirana Ngata, ā, i titoa e ia i te wā o te tau āhua 1925 mā ono kē rānei. Ehara i te mea nōna ake ngā whakaaro o roto i te waiata nei, engari he whakamāoritanga kē nāna i ngā kupu Pākehā ake o te waiata nei. Ko te ingoa o te waiata Pākehā ko You are a flower from an old bouquet. Ana te kaitito ake te rangi. Hei ngā huihuinga mārena, rā whānau, huinga haunoehu nei rānei a te Māori, kua waiatatia te waiata nei. Ko te mate, ko te nuinga o ngā Māori kei te kōhuru i te rārangi tuatoru o te whiti tuatahi. Kia mau Māori mā ki te tika o te rere o te kupu. Kei te, kei te rongo ngā taringa o ētahi, kei te aha kē ngā ētahi atu, anei kei te ngā kupu tika. Nō reira, waiata mai. E puti puti koe katohia Hei piri ki te uma e te tau He tau aroha koe ko Rongaroa ko Rongaingara Māku anō rā koe hei atawhai. Kei kino i te rā, kia piri tonu mai, hei putiputi pai katoria. He whiti tuarua. He aha rā e tore tonu nei te aroha ki te hoki mai He tau i karea e roto te pō te ao ngā rā katoa. He pai kia pono tō whakaaro nui. Kei kino i te ao, kia piri tonu ai, hei putiputi pai katoria. Ko te aroha kei kare i te waiatatia te whiti tuarua. He ātaahua ngā kupu o te whiti tuarua. He ātaahua ngā whiti o te tuarua. Ngā kupu o te whiti. Nā, kia tahuri ake nei tātou ki tēnei o ngā titonga a Te Ōhākī Reedy o Ngāti Porou. Kua kore pea i pērā rawa te kaha o te waiatati i roto i ngā tau nei. Engari i a mātou ko tōku reanga i te whare wānanga i Te Whanganui-ā-Tara, he tino waiata tēnei nā mātou. Kei te moha pae a te mate, katoa tātou kei te moe i tēnei waiata. Nē. Tā. ao i te pō i ngā wā katoa. Moe iho i te pō, iti rere tonu ake, ko tō tinana e tū ana mai. Awhi kau atu rā, ka rite ngā wawata, oho ake i te ao, he moemoeā. Ahau ka takoto, ka titiro whakarunga ki ngā kapua o te rangi e rere ana mai. Anō he kawe kupu e hine e ia ki te kore e paingia e mutu noa. Arā, ki te kore e paingia me mutu. He noa hei whakapau kaha e mena kāre i te whiwhi, nē. Ko tēnei e whai ake nei, e kaha tonu ana te waiatatia. Ka, ka mutu e kīia ana, nē, kīia ana nā Paraire Tomona. Ko Ēpari rānei tana waiata tino rongonui. Ko te rangi ake nō tētahi waiata mai i Hawaii, ko Waipi'o te ingoa. Ana, he waiata aroha tēnei. Anei. Haka mai ngā mea mōhio ki ngā ringa, e tū ka haka. Tahi nei taru kino, tahi whai ipo, kei te wehenga, aroha kau ana, haere mai rā. Ki ahau nei rā, he aroha tino nui, haere mai. Kore au. Kore au e noho, hoatu taku ringa, kei huri kē koe, whakakaito ai muri. Haere mai rā, ki ahau nei rā, he aroha tino nui, haere mai. Titiro atu au, ka huri kē koe, kei roto i a koe. Pīrangi mai ana, haere mai rā, ki ahau nei rā, he aroha tino nui, haere mai. Āe. Kia kaha e koro. Āe. Ko tēnei anō hoki o ngā waiata nā Paraire Tomoana. E ai ki te kōrero he waiata i rangona e te kaitito i Rotorua, ā, nāna anō ngā kupu me te rangi i paku panoni, arā i whakarerekē. I waiatatia i te poroporoakitanga i te Ope Māori Tuarua i Te Whanganui-ā-Tara i te tau 1915, i tō rātou haerenga atu ki te Pakanga Tuatahi o te Ao. Kei te moa koutou ki tēnei rā, nē, ngā mea pakeke. O ngā puke ka pā mai tō reo, hau mai angi hei kawe mai. He reo aroha E pātai ana mai, he aha tāu e pīrangi nei? Kia whikau atu i tō tinana i ngaro, e ngaro nei rā i ēnei rā. Ka mutu pea, aue te tau. Āe, aroha nē. Ko Kingi Tāhiwi o Ngāti Raukawa tētahi kaitito i hau nei ōna rongo, ā, tērā pea ko tāna waiata e tino mōhio whānuitia ana, ko He Pūru Taitama. Engari anei tētahi o ana waiata ā-ringa i tito ai, kei te mōhio a pai ki tēnei, nē? Ara, kei te mōhio koutou katoa ki tēnei, nē? He aha kei taku uma, e atu ki ake nei. He aroha rā e hine, he aha kau ia e. He aha kau ia e. E rua nei aku ringa, e mau nei ahau. Kotahi hei pera urunga, kotahi hei awhi mai. Kotahi hei awhi mai. Kau rā koe hine, ngā ngaru nunui. Hei hapai, hapai ake i tēnei whakatipuranga, i tēnei whakatipuranga. I au e, he. Katoa wēnei waiata kāre ngā whakatipuranga o wēnei rā i te mōhio. Taku whakapae, ākene kei te hēkē pea tāku. Ahakoa tiro ki hea i roto i te ao titotito waiata kāore e kore ka puea ake ko ngā ingoa o Tuini Ngāwai rāua ko tana tamāhine i Rāmutu ko Ngoi Pēwhairangi. E kore e taea te waiata aroha te kōrero me te kore whakahui ngā ingoa o wērā wāhine. Anei tētahi o ngā titonga huhua a Tuini. Ā, ko te rangi he mea tiki atu i tētahi waiata o Hawaii, arā, o Akaka Falls. Titiro ki te rārangi tuarua e koutou mā, kei te hē te waiatatia e wētahi. Ka rapa ka kimi noa, ka whakaaro, ka taupatupatu i te kore o. O aroha e hine, hei tanga manawa e te tau. E te tau. Nōku rā te aroha e kore mutu. Ohorere ana te manawa e aue. Tō aroha e hine, e pēhi kino nei ahau e te tau. Kia pai hoki te paere. Kia. Akamai, akamai. Akamai. Ko māua te hē. Tērā kōhuru, kōhuru, kōhuru nei, nē? He wai... Nā, he waiata anō tēnei nā Tuina, kei te mōhio tātou katoa. Nē, kei te mōhio tātou katoa i tēnei waiata. E kore pea e hē i aku kaiwaiata. Nā nei. Māna. Māna. E. E kore te aroha e taka e. I waho i taku manawa e. Uia e hine aha rā. E aroha e. Nau mai. Nau mai ki te whare āhuru e. Kaua e rurutu roimata e. Uia e hine he aha rā. He aroha e. Kīhai i manakohia. Kia tahuri atu tātou ki ngā titonga mai a te tamāhine irāmutu a Ngoi. Mahi tae e Ngoi rāua ko Māui Prime, e mōhiotia nei e te ao Māori ko Dalvanius. Ko ngā kupu riro kei mā Ngoi, ā, ko ngā rangi mā Dalvanius. Nā rāua tahi tēnei o ngā waiata. Mā te pairi, arā ngā, ngā tuhinga tuatahitanga a te wahine nei. Nē, māna koe, yeah. Ki konei tātou ngā muri atu ai. Ki a koe te tau, aku mihi. Ahakoa haere koe ki hea. Māku rā koe e whai atu e. Ko tōku aroha ka ū tonu. Tēnā rā e hine, huri mai rā ki ahau e tau nei. Hei utanga atu, hei pō. Otirā e hine, kua taunga kē tēnei tinana. Auē, ki te aroha e ipo. Ki te aroha e ipo. Ko te waiata kei te whai mai he waiata nō nā Ngoi, kei te tono e Mā Pānia waiata. He waiata um, Kua tau nāna ki a Ben. I haere pea Ben ki āna haere ka noho te kuia rā ka, ka whakamomori ki tana koroua. Ana, ka puta he kupu, ana ko te waiata ka waiatatia ake nei e, e Pānia. Māmā ngā kupu engari he nui te aroha o roto i te kupu mena tata ka tino mātakitaki, nē? Nā, oh, nā rā ko te hei kōkō tēnei waiata. Tiro noa ahau, mokemoke ana rā. Pā mai ana ko te pōuri nui ki tō haerenga. He aha he oranga Kua ngaro rawa atu koe Kei whea rā he tanga manawa E te tau e Tau e Nāhau rā I tuku mai te aroha Whakaora i te manawa Me te ngākau maru. Nō reira. Whakaaro wou hei tāpiri mai i te wā i tito ai. Āe, ko te wā i huri haere ana māua ki te kawe i te kaupapa o Te Ātaarangi ki roto i ngā rohe, arā, ka tino pā mai te mokemoke ki ō māua hoa. Oh, ka aroha kōrua. Ko hia tau nei kōrua e moe ana i tērā wā? Ko 50 tau. Āe, ka noho māua ana ka puta ko tēnei waiata. Ātaahua, nē rā, ātaahua. Ka mihi hoki ki te reo ātaahua o te wahine e noho nei. Nāna ka tino ātaahua. Hmm? Aua, karau te mōhio. Karekau pea. Mā tēnei waiata e mea ana koe? Mā tēnei waiata? Mā... Ana, kei te, kei te, kei te āmine mai te kei hei kōkō māu e, māu e. Mm, ai. Pēhea Barbara? Oh, kare, kare he take o Barbara, nē rā, kare take o Barbara. Kāore he reo Māori. A Katie Waea, koia anō tētahi rawe ki te reo. Ko te mea tino ātaahua ki au te waiata waiata ko mea ko, ko Tēpora. Māna e waiata, i te wā e pai ana a Tēpora, ah. Kei te rongo te auē, kei te rongo, kei te rongo. Nā, ko tētahi atu waiata, wahine kaha ki te tito waiata ko Moehau Reedy. E hia kē nei āna nei waiata ko titoa, ā, he nui tonu i titoa hei āwhina i te hunga o roto i ngā kōhanga reo. Ko tēnei o āna waiata nāna i tito hei mihi ki a Iritana. Hei whakatoike rānei, koirā ana ta kōrero mai kia hei whakatoike nāna ki a Iritana i tērā wā i te mate tāne te kuia rā, nē? Ā, mate tā, āe, te mate tā, i wānana, engari i whiwhi, koira kē te mea, te, āe, i whiwhi. I te mate tāne te kuia rā, ā, ka titohia e, e, e Moehau mā tā rātou waiata. Ā, whakanui i te mihi ki te kuia rā me te, me te kai o te aroha i roto i a ia, ki tana whaiaipo. Ana, ko te, kei te moe te nuinga o koutou o roto i ngā kura reo me ngā kōhanga reo ki te waiata nei. Nā Moehau tēnei waiata. Tēnā ka. Mm. Ngā mea moe ki ngā ringa e haka. Tera, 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 tera. Te ahurenga o te aroha. Ko koe taku taku mau purotu. Te tihi o taku manawa. Ko Puarangi i te ao katoa. Ko Paearau i ngā pō katoa. Aroha aku parirau hei awhi mai. Ka pono i tō aria e whetū wairua. Mā te aroha pea ka ea. Te aha? Te koingo o taku ngākau nei. Ko koe te whetū. Ko koe te whetū o te rangi. Kua tātaihia ki taku tinana. Roha. Roha aku pari rau hei awhi mai. Ka pono i tō aria e whetū wairua. Mā te aroha pea ka ea. Te koingo o taku ngākau nei. Ko koe te whetū o te whenua. Kua tātaihia ki taku tinana. Ko koe te whetū. Arā, nā Moehau ngā kupu, nā rātou ko Henrietta Mā tēnei waiata. Ā, hei, hei waiata mihi ki a Iritana i te wā i a ia e mea, e whakaipoipo ana ki te tangata rā. Ā, kāre, kāre i roa, engari, hoi anō. Mā te aha, mā te aha i. I neke atu i tērā, i neke atu i tērā, i paku, i paku tūhono ana mō tētahi wā poto. Te miti. Hoki mai tātou, hoki mai, āe. Mm, mm. Ko tēnei waiata e whai ake nei nāku, nā Ngāti Pōneke, ko ngā, otirā ko Ngāti Pōneke te kapa waiata i tēnei waiata. Um, he whakamāoritanga anō hoki nō ngā kupu Pākehā. Nā, ko Paeke te mōhio, ā, hei hoa waiata. Engari, kua kore pea Ngāti Pōneke o ēnei rā e mōhio ki tēnei waiata. Taku, āe, taku mōhio ki tēnei waiata. Engari, ko, he waiata i a mātou tamariki ana, ko te ingoa o te waiata nei ko, ko Te Waiārani pea kei te maumahara. Tonight is the night, koira te ingoa o te waiata Pākehā. Nei, ko tēnei te pō, te ingoa o te waiata, ngā, te, ko tēnei te pō. To be under the moon, i raro o te marama, i kena ngā kupu, nei? Tonight is the night to be singing this tune, ko tēnei te pō i waiata ai ahau, nei? Tēnā, kia whakamātau mā ko pai ki te waiata. Tēnā e pai, kia kaha mai koe. Tēnā, ko tēnei te pō. Mm. 3, 4. Ko tēnei te pō I raro o te marama Ko tēnei te pō I waiata ai ahau Tuku mai tō whaiāhua Hei maharatanga e Me awhi tō tinana Kia mōhio ai koe ko au Haere mai Haere mai, haere mai Kia puritia koe e te tau Kia mau Mō ake tonu atu e Ko tēnei te pō I puritia o mahara Ko wareware anga ringa tau rā I raro o ngā whetū I roto i aku ringa koe Ana koke no haere mai tērā. Ka nui tērā. Engari koira Waiata ngāwari noa iho, nē? Kei roto katoa ngā whakaaro o te tangata kei te mate tāne, kei te mate wahine rānei. Ā, nā, ko te waiata e whai mai nei, he waiata kei te mōhio tātou katoa. Kei te riro mā Miss Papa e waiata, me te paku ngunguru atu a mātou i muri, engari kei hē noho te reka o te reo Pānia i a mātou. Ā, engari he waiata tēnei, e mōhio ana te ao Māori katoa ki tēnei waiata. Mā Huia Maitai, Huia Brown, koutou mōhio ki a Huia Brown? Huia Maitai? Māna e waiata he waiata ātaahua tēnei. Kia kaha te heikōkō. Tō reo ātaahua hei hoa, tō reo ātaahua hei hoa. I kite au i a koe, e taku tūmanako. E rere rā e ngā kapua. Rapua te tau kei hea. E kore rawa e mutu te aroha i ahau. Ngā purei kohu e mamae nei, I waho Maketū. Mōhou rā e hine, kua wehe nei, Mā wai rā koe e whakahoki mai, Mā ngā tai e haruru nei. kaitito o tēnei o ngā waiata kāre i te mōhiotia, tae atu hoki ki tōna ahunga mai, engari nā ngā whakahuahua i Maketū e whakapaetia ana tērā pea nō roto mai o Te Arawa. Ko Hirini Melbourne he kaitito rongonui. Kua takoto he kohikohinga o āna waiata i āna tamāhine. Ka eke ngā tau o Tīmoti ki te 50, nana he, he kōrero tēnei, nē. Mō atu. Ka, ka eke ngā tau o Tīmoti ki, ki te 50, ka haere ngā mahi mūrere a te kapa haka o Te Whare Wānanga o Waikato, i te taha o tō rātou kaumātua o Te Wharehuia. Ko rātou katoa i roto i te whakaaro mūrere, ah, ērā mahi katoa. Ka riro rawa nā Te Arikinui, nā Te Ātairangikaahu a Tīmoti i noho mai ai. Ka tae mai te, te, te waea mai ki a au, a te tamāhine a, a, a Te Arikinui, a Tōmai, ka kī mai, oh, kei te pīrangi hui atu a māmā ki a koe. Kia tea te kaupapa, kī mai, au, au, karau te moe, engari kī mai ki a me hui koe. Ka mutu, kua pōpō ana ki te pō, kei te wātea ia. Ana, kua taua pō rā i te rere au ki Hawaii, nē, taua pō rā. Ka whakaaro, he ara te hiahia o te wahine nei. Hoi anō, nā te mea he tono rangatira, me noho, nē. Ka noho, ka haere au ki te hui, ka hui māu. Kei te noho māu me taku kore noa, Kei te kite atu, ka noho he take nui. Engari ko te Pākehā nei e kuhu mai ana e puta atu ana, e kuhu mai ana e puta atu ana. Ana, kāre kē te moe, engari ko taua Pākehā i te waea atu i te marae o mea o, o Tūrangawaewae i te pātai atu kei te pēhea mai a reira. Ne? Ā, nō te taenga mai o te koroua kua taka a reira, ka kī mai te ariki nei, haere mai, haere tāua te kapu tī. Ne? Mā runga i tō waka tāua haere atu ai. Ana, ki hea ana? Ki Tūranga, ki te marae, ki te marae, ki reira tāua kapu tī ai. Ne? Te taenga atu, ā, e tūtū ana te mahi a te waka. Me te kore tonu ōku i mōhio ara te kaupapa. I haramai au te mahi nā reira āhua karukaru ana ngā kāhu. Māua ko te ariki nui, pērā anō i te huna. Kia kore ai au e mōhio, āe, he, he take nui. Ana ko māua ngā hākarukaru o te pō, māua ko te ariki nui. Ka kuhu atu, rārangi mai ana te kapa haka a ngā tamariki, haere ana ngā reo pōhuri. Ana ko Hēnare Tūwhāngai māna, ko, ko te Karauna. Ah, ana koira te whakanui mai. Ana koinei te wā tuatahi i waitatia ai te waiata nei. Ā, he mea whakanui mai i a au. I te kaha hou mārie ki te pānui tonu a Te Rita i ētahi o ngā kupu kāre hoki kia mau i tērā wā. Engari, anei te waiata. E waitatia nei e te motu, engari kia mōhio koutou, nā Tīmoti tēnei waiata. He mea tito māna e Hirini. Aroha, aroha mā e noho mai rā e mōhio ana. I reira te waiārani. I reira i taua pō rā. Nei au ngā whetū, he puti puti ngā. Ka aroha te whare wānanga o Waikato. Hei tātai atu ki tōu mā. Tōku i te ao, kare au i te pō. Tiaho iho mai ngā whetū te marama. Ki runga ki te tau o taku ate. Me au ngā whetū e putiputi mā. Hei tātai atu ki tōu mā. Kopu i te ao, pare ara i te pō. Kopu i te ao, pare ara i te pō. Tēnā koutou o Waikato e tū mai na. Kare pei te rongo. Te aroha ai, kia ora. Kora koe Rangiiria, tēnā kōrua, me tō kōrua kaumātua me Pou. Ki te āta tirohia e tātou ēnei o ngā titonga maha mai i ngā tohunga tārai kupu o te ao tito, me pēhea e kore ai e rere te kupu monoa, te kupu whakamiramira, te kupu kauanuanu ki ēnei tohunga mōhio ki te tiki atu i te kupu, ka whakanikoniko, ka whakanakonako kia oti mai ai ko tōna waiata e hiki ai, e ngongoro ai te manawa, e manini ai ki te taringa, e tangi kau ai hoki te mapu. Waiho tērā pakirehua ki konā noho tārewa ai, kia whakatepe noatia ake ēnei kupu ruarua, rua nei mō te waiata whaiāipo ki ēnei waiata e rua, e toru. Engari, te wā i tuhia ai e rua noa, engari e toru ināianei. Nō tēnei tau, te 2009, ka tū a Te Matatini ki rato, ki raro i te maru o Mātaatua rohe ki te moana o Tauranga, me ōna kārangarangatanga maha katoa. Ko Ruātoki tētahi o ngā kapa mai i tēnei o ngā rohe, ā, nā rātou te tono mai kia titoa atu he kupu hei waiata ringa mā rātou. Nō te otinga o ngā kupu i whakapoia kētia mai e rātou, ā, e whai ake nei ngā aua kupu rā. Nā, ko te mate, I kāre i tae mai te kōpae, i kī mai a Tūruhira ka, ka taea te, te, te tuku mai, engari kāre i tae mai. Nā reira, kāre tātou e kite i te poi a Ruātoki e poia mai ana, nā te mea he poi, ā, ngahau nei. Engari anei ngā kupu. E kīia ana ko te aroha anō he wai e pupū ake ana i te whatumanawa, ki te pā, pai te, ki, ki tā ētahi kē ia, ka tahina te taru kino, ko te mahi whaiāipo. Tēnā kia rere noa rā te ui makihoi, kia ngāi kairoroma ara ki ngā whaiāipo, Kia ngāi tōrere mā, he kupu anō tērā mō te whaiāipo. Kei hea he āhuatanga kē atu e tata keka ai, arā, e tata te pōrangi, e kāpō ai rānei te tangata ki te ao me āna hanga. Kei te tika tērā e kui mā? Kei te maumahara koutou? Kei te maumahara koutou? Ā, ka tika, āe. E rangirua ai, e rarere ai te mahara, e akiākina ai te tinana e taihemahema, kia tino ngata rawa ko tāna. Ko ai ka rite mau ki te taihemahema, Ko ngā taonga o Wanganui tōku o Kūhā e tāne mā, wāhine mā. Ā, ko te, ko te autai aroha nei, e kare mā, ko te autai aroha nei. E hinga nei te ao, nā Pānia tērā pāpā mai, e huri nei te ao. Nā Te Rangihau te kōrero ki a au, oh, kore whakatoi noa iho. Ahakoa te pango, te keha o taua mea rā, e hinga ana te ao. Nā reira, e tīkina atu i reira te rārangi nei. E hinga nei te ao, e huri nei te ao. E ngaro nei te aroaro whenua i ōna wā, kua takeo noa, kua pūkawa noa, kua kārangi take kore noa. Kei te moho koutou. Hei ngā wā o te uruhau, rere ana te wairua. Kia tiwhatiwha, kua whakamauru mai, ko taua aroha e whāia nei e tātou katoa. I te mutunga iho, kia mārama tātou. Ko te rongo i te reka, he rongo poto, e koutou mā. Ko te rongo i te mamae, he rongo roa. Engari anō ia e kare mā te rongo poto, i te kore rawa atu nei, nē hā? Ka moumou te korenga i kite i te poi a Ruātoki e poia mai ana. Hoi anō, koira ngā kupu, kare te moe a te rangi. E wai, kei te moe koe i te rangi? Koro ko wena kei te moe i te rangi? E wena. Ah, kare take o wenei tokotoru. Kare take o te kuine me wana tamāhine me tana moko. Ai. Engari, koinei te poi a Ruātoki i tēnei tau nei. Kāre, noa iho, i reira, mā Ruātoki e poi mai. Oh, te wana o Pākehā, ai. Ah, oh, kei te tika, kei te kī mai te kuina, kei te tika katoa ngā whakaaro o roto i te waiata nei. Ka pōrangi noa iho, ka aha noa iho, nē, pori ana? Anei te whakatauiratanga ko tēnei nā. Ko te pōteketeke noho nei, koira te whakatauiratanga. Kotahi rā noa he ngaro ana i te wahine, kua heahea noa iho. Ahakoa ko e hia tau ke nei e, ah. E koke, aka, me koke. Nā, ko tēnei waiata, Hei whakamānawa i a Wihea Te Raki, nē, Te Raki Hāwea, rāua ko Tainui Stevens i a rāua i mārena ai i te hāpua. I te, i te 77 o ngā kua reri mai te, te kōpae pānui, nē, te reri mai te kōpae. Ā, ā, i te 17 o ngā rā o Huitanguru i te tau 2007. Ko te ingoa mai a Wiha māku ia e tuku i tōna rā. Ko hau te mea tuku atu. Me taku kē atu kia kua tukuna kē hia e koe, a koe anō. He aha te hua o te tono mai i a au māku anō koe e tuku. Hoi anō, Ka mahia wērā mahi. Ka ino mai a Wiha māku i e tuku i tōna rā, ā, kia titoa he kupu hei waiatatanga māna i taua rangi rā. Ko te rangi nā Wiha, ko ngā kupu nā, nā. Nā Tīmoti. Ana ko, ko Tainui kei te kōrero taku mōhio. Ko Wiha tonu kei te waiata, taihoa tātou kā kupu. Yeah. Tāria kei hea tō tangata hangarau? E, ka aroha, ka aroha tātou i te... Ka aroha tātou i te koranga. Kāre pea tae te hau. Nē, nē. Kai, nā. Ona ana ngā kupu, nē, kei te, kei te mārama pea ngā kupu. He, me he, ko taua whakaaro ko te kuata o te ngākau kāre i rangitahi, ā, engari kē ia nonoi ana i te ao i te poe, arā, ka ngau tonu, ka ngau tonu, kia me aha rawa e mauru ai tēnei āhua, whakawairangi, whakarangirua hinengaro, kia haere ana ko Manawareka, nē. Tērā pea me tākiri ko te māti, ka whāriki ko te moenga, kei te mō koutou wāhine mā ki tērā. Mā reira pea papaki ai ngā tai o uta, nē wāhine mā? Ka rarapa ko te uira, hei anō rānei? Kia papā ko te whatiti i te rangi. Āe. Koira katoa ngā whakaaro i taua wā rā. Hoi anō, ka aroha tātou i te korenga i rangona o te reo o Wiha e waiata mai ana i taua waiata rā. Engari nāna, nāna i waiata i taua rangi rā. Nō reira, hei whakaoti haere, nē? Nei rā e Wiha, Tā taua waiata i rangona ai te waitī o tō reo me tō aroha nui ki tō rangatira ki a Tainui i a koe i waiata atu ai ki a ia. Ko tōna aroha nui hoki ki a koe i rangona i kitea i a koe i tīpapa mai rā i te kaokao o tō tipuna whare i tō papa o Tū, o Tūteao. Ko riro nei koe ki te wahangūtanga o te ihi, o te wehi i te pō. E kore anō te wainene o tō reo e rangona ā muri ake nei. Mā te aha i ēnei kupu nei, hei mamahutanga ake te hua mō Tarariki e ngau kino nei, e ngau kino nei. Kei te hoa, kei taku manu tīoriori, moe mai rā, moe mai rā, ana ko te waiata whakamutunga nei, nā te tokorua nei te rangi. Hei whakaoti wā tātou mahi, he waiata tangi tēnei mō Wiha, ā, mā Te Pairi rāua ko, ko Tānia e waiata. O roto mai i te ua. Te kapo mai. Kia rongo kau mai tō kī i tō reo wainene. I rahirahi ai te taringa. Kia kotahi anō ki te ngā i tō rerehua, i tō taiea, i tō tau. E kore noa e tapore, e kōharihari, e titi kaha nei. Ko tā hinengaro e tomo, kei te hoa i mirumiru te pō. Ki te munga o te tini te mano. Ko tā ngākau ia. Ka ora tonu koe i konei. Hei taku piki kōtuku, hei taku mumu reo. Mā muri nei o Parahi e takahi. I te ara o reo kia rere, o reo kia tika, o reo kia Māori. o te aroha. Ā, kāti anei tātou, kia ora tātou i roto i tā tātou noho tahi. Ā, mihi ake ki ngā reo waiti o te hunga i haramai nei i taku taha hei whakatauira noa ake i ngā rangi o ngā waiata nei. Ā, ka aroha tātou i te korenga i rongo i te reo tonu o Wiha e waiata ana i te waiata mihi ki tana tāne. Engari aku mihi nui, Tānia, ki a koutou i pōhiri mai nei i a mātou. Kei ngā kanohi pakeke e noho nei, tēnā hoki koutou tātou i tā tātou noho. Ā, kia ora koutou i manawanui mai. Nā te mea, ā, kei te kite atu, kei, kua pau ki te hau, kei te aha rānei, kua roa tēnei noho. Engari he mihi tonu ki a tātou, huri, huri, huri i tā tātou noho tahi. Ā, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou. Ko te, māku tōna tika te pairi rā ko Pānika waiatatia anō te wai, engari ka teitei ake. Nē, āhua mea nei, ka. Tēnā, waiatahi anō. Rā rāua i heke iho ai, te noho ke mai ai te rangi. Kua pai, kua pai. He rau maharatanga. Pai mai, pai mai. He rau maharatanga rā. Tē taea te kotahi. O roto mai i te huhua te kapo mai, kia rongo kau ai tō rangi i tō reo wainene. I rahirahi ai te taringa. Kia kotahi anō ki te ngā i tō rerehua, i tō taiea, i tō hau. Me kore noa e tapore. Te kōharihari e titi kaha nei. Ko tā hinengaro e tomo, kei te hoa i mirumiru te pō. I te hunga o te tini te mano. Ko tā ngākau ia. Ka ora tonu koe i konei nei te wā. Kei taku piki ko tuku. Hei taku mumu reo. Mā muri nei o Parahi e takahi. I te ara o reo kia rere, o reo kia tika, o reo kia Māori. Te ara rā i hau ai o rongo, e kore rā te roi mata e puritia. Me tuku tonu atu kia maringi, me he wai ko te mamae nei hoki. E wiha te utu o te aroha. E wiha te mamae, te utu o te aroha. Huri tō tātou noho, tā tātou noho, kia ora koutou. Waikato, Te Whanganui-ā-Tara, tēnā hoki koutou i whakarongo mai nei ki ēnei kōrero, tēnā koutou. Kia ora tātou katoa. Kia ora, tēnā koutou. E Moti, hai te tū atu rā. Kia ora. Muri mai o ngā mahi o te rā nei. E mihi ana au i runga i te āhuatanga i ara mai mātou ki konei ki te kōrerorero i ēnei āhuatanga o roto i tērā whare pūrengi. Engari tae mai ki konei, ā, e koa ana te ngākau, e pēnei mātou ka whakamātauria mātou e koe i tēnei rā, i roto i ngā waiata, i ngā kōrero, engari kei te tū te mihi atu ki a koe, ki a koutou, i whakaari mai i ngā waiata A tātou. Pā ake nei ki ngā pakitara o te whare. Tēnā koutou, tēnā koutou. Kia ora Huirangi, tēnā koe. Kia ora anō rā tātou katoa i tēnei rā. E aupū mai nei ngā kōrero, ngā wānangatanga, kua kikī katoa ngā taringa, te hinengaro, te wairua, te tinana, i ngā kōrero i kōrerotia ai e tātou. Tae mai ki konei, ā, he taonga nui, he taonga ōu tēnei, kātahi anō ka kitea. E mihi ake au ki a koutou mō tēnei āhua, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Tēnā koe Huirangi. Kia ora, koro. He waiata tā koutou? Huriana. Huriana. He waiata. He wai te mohana te katoa. He wai te. Koina. Oh. Ah. Huriane. Huriane, ah. E te hau. Horoia e te ua. Whiti, whiti rā. E te hau. Ā, nō reira, i muri mai o tēnei āhua, tēnā koutou kua tū ake mātou ki ō koutou aroaro, me te mihi anō o Howard Morrison i tērā wā, ko mātou i tēnei wā. Ana ko wēnei āpōpō. Kia ora Huirangi.